Bekuse silapho no youngster phone sifuna nina niphi sifuna shoot. Akudalanga idropile la ngoma yabo. Yeah. Xa nje nge-status sakhe yikusende bona nyanga ephithizeli inkazi. Ukuva nengxolo nje kubona lo youngster April Shower esitratweni. Kwaye ikhaya manje yothukile. Yabo? Ndathi mina kuse I won't make it. Yabo? Sasisela kakhulu namanje we used to drink a lot namanje ngela xesha. Ingqondo exesha bami ngayo man. Uyandazi niphula apha njani kwezinto efonini. So ngiqobulisa man kanje, yabo? So yayila moment yamnayo where we didn't just click igren nxa yalo nto yabo. We felt like umuntu out yakhe ndim like out of everybody because abantu they've been saying ezinye izinto abanye yabo ngaye and all that yabo because of imate mas yabo and then akayiphila life yabo but mna nakanye I've never nakanye ngqondweni yami yafika into kanye kancinci nje kuba uyimate kanye noba siyaphikisana ndimkhumbuza ngalona yabo so waye comfortable kakhulu kum